batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Yián tukkán Maungdaw Daily News tukkán hóbor publish goijjé, ziyánor maze Doctor Yunus sáfor foto dahódde, yar nicottu Maungdaw Daily News or torfóttu lekédde, Rohingya refugee ókkol tará zagar maze tará zaibolla buliyóre Rohingya Dhakar torfóttu de asé military hókumotor adde Mog bagi ere de asé pressure diya foribó, aró háttán háttán corut loiyóre bóle, aicíyalla loiyóre, Doctor Yunus sáfe map tuliyóre, horita tuliyóre, deháiye. Keéngorí hon torikar loi za foribó, háttán corut loiyóre, map tuliyóre, Doctor Yunus sáfe Rohingya Dhakare deháiye en hoór, hoiyé en hoór, aros goijjé en hoór. Yar nicottu lekédde, tarík óilde Septemboror 27 tarík, 2025. Nicottu lekédde hóde, Rohingya Dhakar hóde modot homi zonor zoriya Rohingya ókkol de asé tonkisor hálotor maze fori giyé de októr maze, Rohingya Dhakar de asé zorurotor, mani modotor beci zorurot óiye aró en hoiyóre Bangladecor yai damada Doctor Yunus sáfe yíano hoiyé en hoór. Refugee re háiddo homi giyé goi, refugee ókkol beci tonkisor hálotor maze asé, héçe de asé Rohingya Dhakattú yíanor uzu nozor don, Rohingya Dhakar beci zorurot óiye en hoiyóre Doctor Yunus sáfe yíano hoiyé en hoór dua. Yar nicottu lekédde, Rohingyar mamala yíanore de asé hál goríbolla buliyóre Mog bagi hátiyar dóijje de party iínore de asé Rohingya Dhakar torfóttu pressure diya foribó en hoiyóre Doctor Yunus sáfe hoiyé Mog bagir mutallek. Buzó de? Toi ei hotá iín hoiyé de hoçé, goto cúkkurbar din de asé goijjé de Kulatamaka Tuituñi elakar boiçókor maze, Bangladecor Doctor Yunus sáfe hotá iín hoiyé de en hoór. Yar nicottu lekédde Bangladecor hókumot Doctor Yunus, íbare de asé fusár goijjé de eçé Mog bagir, íbaye de asé, íbare fusár goijjé de eçé Mog bagir mutallek, íbaye hoódde hondilla, Mog bagi hoóde iín de asé hókumot no. Ítara honó hókumot no, hókumot no óileyo ítarare duniyair torfóttu de asé pressure diya foribó en hoiyóre hoiyé. Yar nicottu lekédde 2017 maze de asé, military hókumote Rohingyare zulum gorónor zoriya, 1 miliyon tún aró beci Rohingya de asé Bangladecor maze dai giyé goi. Ítara ehón 8 bosór foijjonto óiye ítara Arkanor maze fósa tonor zoriya de asé, iín Rohingya ókkol zaibar de asé honókkan Allah Allah aijjó foijjonto wafis de asé, ítara repatriation óibar mutallek aijjó honókkan kessú ói no óiye, en hoiyóre hoór. Yar nicottu lekédde hóde añára, hóde, Arkanor maze e fósat ziín óiye, fósat iín, iínor zoriya Rohingya ókkol de asé ítara zagar maze ítara zaibar de asé, zaibo de yíanor maze de asé ekkán domki foida ói giyé goi Arkanor fósator zoriya, en hoiyóre hoiyé hoór. Yar baade hóde giyé óide bosór Borma giyé óide bosór Bormar military hókumot adde Mog bagi e de asé ítara fósator zoriya, mani Arkanor maze Mog bagi loi adde military loi fósat óiye de yá ar bannoiya gorí de asé Rohingya refugee ókkol Bangladecor maze 1.5 lak foijjonto fari de asé noiya refugee ókkol. Buzón né? Mog bagi loi adde military loi abbar Arkanor maze fósat óiye de yá yó Rohingya de asé 1.5 lak foijjonto Rohingya Bangladecor maze noiya gorí fari de asé ókkol. Te yar baade Borma hókumote de asé ziín fósat ókkol, Arkanor maze goijjé iín de asé beca beci, mani Rohingya farai no fare fán, endilla ekka de asé ítara fañdi goijjé fán, endilla ói giyé goi. Mog bagi loi adde Rohingya loi giya military hókumot loi zetót fósat óiye, Rohingya ókkol de asé Arkanor zominor maze zai no fare de endilla surot hal foida ói giyé Arkanor modde. Te nizottú lekédde Bangladecor, Bangladece Rohingyar de asé ziyán ekkán tonkisor hálot óiye, yiánor mutalek de asé hál goríbolla bóliyore Bangladecor Dhaktor Yunus sáfe háttán háttán corut loiyore, mebung hoóde horita tuliyore, mep tuliyore de asé, ítara Naingan Thaka Arsamore zanaiyé hoór. Buzón né? Yián icó tule gedde, ziín háttán corut diyé, iín beci fúne de hotá ya. Yián fúna foredde ya. Dhaktor Yunus sáfe háttán corut diyé hoóde, éçe iín ki ki? Nicó tule gedde, foóila nombor maze Rohingya thainda, Rohingya thainda yi Naingan Thaka kuñi gu, Naingan Thaka kuñi miya, kiyale yashe. Rohingyattu ziyán de asé, thainda ekkán tarár hók accíl, Rohingya thainda luimi hoiyóre. Yián ítarattú wafes aá foribó, ek nombor corut. Dui nombor óilde, Naingan Thaka Arsamore de asé, Bormar maze goittó diya foribó. Dec bidecor, ítarare Bormar maze goittó diya foribó, dui nombor corut. Tin nombor corut óilde Rohingya de asé izzotor sáñte ítarare de asé hefazotor sáñte ítarattú ítarar zagar maze zai fara foribó, yián tin nombor. Sair nomboror maze óilde ASEAN de asé, íta éçe ASEAN ziba komiti asé, íba yó ítarar fúañti córik táa foribó. Buzón né? Naingan Thaka zaibo de, ítarar fúañti, Naingan Thakar fúañti ASEAN komiti zan asé, íbaró cámil gora foribó. Yián sair nomborot. Fañs nomboror maze, Arkanor maze, Arkan, fura Arkanor maze, ziín de asé NGO óite, media óite, ziín de asé, goilto no der. Endilla bon gorí raikké. Buzón né? Iínoró goilto diya foribó. NGO óite, media óite, Naingan Thakar media óite, iín bekkúnore goilto diya foribó. Buzón né? Só nomboror maze Rohingya ókkol ítara temporary zagar maze zaibo de no. Yián beci aró mozbut hotá ya. Ítara honó kemot wagera temporary zagar maze, ya farar maze ítara zaibo de no. Ítarar mula, ítarar de asé bubo zaga, tarár badda zina fara ziín asé, ítarattú héçe zai fara foribó. Yián só nombor. Háñt nomboror maze Bormar bútore bekosuri Rohingya ókkolore ziín de asé ítara monmani zulum ókkol gorér, iínoré tiya gora foribó. Ei háttán corut loiyóre Dhaktor Yunus sáfe, goto cúkkurbare ziba, Kula Tamaga Tuitu elakar boiçókor maze, hotá iín midiyar muúntu hoiyé de eriya, buijjó né? Ere mitin ibar maze corut iín raikké de háttán, hoilam de iín. Allah ibare jazaye khair douk, kucíc gorát asé, óiya iín hoó de yián Allar hukum, incállah biiznillah, onora añára bekkúne miliyóre dua goijjúm, añára Rohingya koumottú ki lagedde, hók lagedde, ziyán tará dile ekkán dendú hók accíl, ziyán zalem ókkole hári loi félaiye, añárattú yián lagedde. Yián dile añára kúci kúci añárar decót añára zaiyum goi. Lekin Mogor mon mani zano, militari hókumotor mon mani zano. Buzón né? Ere Dhaktor Yunus sábe ziín corut diye, añára Rohingya koumottú lagedde iín dót. Foila corut, abbar hoi onorare. Foila corut zeén asé yián, ek nombor corut óilde Rohingya thainda lumiyo yi, Naingan Thaka kuñi miya, piyanle yashi. Rohingya ókkol, Rohingya thainda ekkán zana taráttu hók accíl, ziyán tará loi félaiye, yián abbar wafes fa foribó. Yián beci dhoóñr sual, hotá buijjó né? Toi mor bái ain, Allar hañsé dua goró, edde hoto kucíc goijjúm. Hókor jomator fúañti miliyóre Allaye zará zeddúr toufik diye, hók adai goijjúm, tiañye, foicáye, male, jane, zaré Allaye zeddúr toufik diye, yián moidanor hók adai goijjúm. Ar edde hoto Rohingyar murubbi ókkole ziíne de asé, hók adde hálalir sáñte, nizor Rohingya koumor hókolla buli duraduri gorédde endilla murubbi ókkol asé, ítarare Allaye toufik douk, añára ítarallá dua goijjúm. Jazakumullah khair. Ar Bangladecor hókumotolla añára dua goijjúm, incállah biiznillah, hás gorí Dhaktor Yunus sábolla añára dua goijjúm, take íbar kucíc Allaye kamiyab gorouk, zen Rohingyar hók loiyóre, Rohingyar Arkanor zobinor maze wafes di fare. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.